Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, walhamdulillah, salatu wassalamu ala Rasulillah, Sayyidina wa Maulana Muhammad ibn Abdillah, wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Qulu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wasaddid lisani wahdi qalbi bihaqqi sayyidina Muhammad. Asturakum ya ahlad daraq wa ya ahlal batin wa ya ahlan naubah wa ya ahlan nur. Nawaina ta'allum wa ta'lim wa tadzakur wa tadzkir, wa naf'a wal intifa' wal ifadata wal istifadah. Hatha ala tamassuk bi kitabillah wa sunnati rasulih, wa du'a ilal huda wa dalalata alal khair. Ibtigha wajhillah wa mardatihi wa qurbihi, thawabihi subhanahu wa ta'ala, amma ba'd. Hadratul mukarramin wal muhtaramin, sama-sama kita muliakan dan kita hormati seluruh para habaib, istimewanya kepada Sahibul Hajah Abuya Al-Habib Abdillah bin Abi Bakar bin Ibrahim Al-Habsyi, beserta seluruh saudara-saudara beliau, beserta seluruh keluarga besar beliau yang menjadi wasilah serta perantara berkumpulnya kita pada pagi hari ini. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala memanjangkan umur beliau, memudahkan dalam segala urusan beliau, dan memberikan keistiqomahan dalam dakwah beliau. Amin ya rabbal alamin. Begitu pula kepada Al-Habib Mustafa Buftem, Al-Habib Ahmad Al-Munawwar, wal Habib Hilmi Barakbah, dan seluruh habaib yang lain yang tidak ulun sebutkan satu persatu, namun insyaallah sedikit pun tidak mengurangkan rasa ta'zim kepada mereka. Begitu pula sama-sama kita muliakan seluruh asatidz, para alim ulama, guru-guru agama, tokoh-tokoh agama, istimewanya kepada Kiai Haji Muallim Syaukani beserta seluruh dewan pengajar di Pondok Pesantren Ibnul Amin Pemangkih. Kita doakan pula mudah-mudahan Allah berikan kepada beliau-beliau semua ini panjang umur, keberkahan di dalam umur dan rizki, dan senantiasa Allah Ta'ala anugerahkan kepada beliau-beliau semua istiqamah dalam berdakwah, sehingga manfaat dakwahnya selalu bisa kita rasakan sampai akhir hayat kita. Amin ya rabbal alamin. Begitu pula para hadirin hadirat rahimakumullah. Alhamdulillah, pada kesempatan pagi yang penuh berkah ini kita bersama-sama berkumpul di dalam Majlisil Hol Al-Habib Abi Bakar bin Ibrahim Al-Habsyi, yaitu orang tua daripada Abuya Al-Habib Abdillah Al-Habsyi. Sebagaimana disebutkan tadi, sebahagian daripada managib atau riwayat hidup beliau terkait bagaimana semangatnya beliau di dalam memuliakan dan menghormati ilmu. Para hadirin hadirat rahimakumullah, haul yang diadakan pada pagi hari ini tentunya berbeda dengan haul yang biasa kita adakan di masyarakat kita. Kenapa? Karena yang mengadakan haul ini anak daripada sohibul hol. Ini sangat erat kaitannya dengan birrul walidain atau berbaktinya seorang anak kepada orang tua. Wa min jumlati birril walidain, dan termasuk daripada bentuk kebaktian seorang anak kepada orang tua adalah mendoakan agar orang tua ini senantiasa mendapatkan ampunan dan rahmat, entah ketika orang tua kita dalam keadaan hidup, lebih-lebih sesudah wafatnya. Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman dalam Al-Quran, yang mana Allah mengatakan, "Wa qur rabbirhamhuma kama rabbayani shaghira." Katakan, "Irhamhuma," rahmatilah keduanya, "kama rabbayani shaghira," sebagaimana keduanya ini membesarkan aku ketika masih kecil. Ayat sebelumnya Allah Ta'ala sebutkan terlebih dahulu sebelum sampai kepada ayat inti dari pembahasan kita pagi hari ini, insya Allah. Yaitu Allah mengatakan, "Wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidaini ihsana, imma yablughanna 'indakal kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahuma uff wa la tanharhuma wa qul lahuma qawlan karima, wakhfid lahuma janahadz dzulli minar rahmah, wa qur rabbirhamhuma kama rabbayani shaghira." Wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyah. Dan Allah menetapkan bahwasanya tidak ada zat yang pantas, patut, dan lazim kalian jadikan sesembahan melainkan iyyah, yaitu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa bil walidaini ihsana. Kemudian Allah teruskan kembali, sesudah ketetapan tauhid kepada Allah adalah perbuatan kebaktian kepada kedua orang tua. Dari ayat ini bisa kita pahami bahwa kedudukan kebaktian terhadap orang tua itu disejajarkan oleh Allah seperti kedudukan orang yang mentauhidkan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bahkan disyarahkan di dalam satu hadis Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam bahwa kata beliau, "Akbarul kabair," termasuk dosa besar itu al-isyraku billah, syirik kepada Allah. Yang kedua sesudahnya uququl walidain. Dan yang ketiga sesudahnya syahadatuz zur, persaksian palsu. Yang kita syahid di sini, kedudukan mentauhidkan Allah dan kedudukan kebaktian terhadap kedua orang tua merupakan kedudukan yang sangat agung. Sehingga sangat patut apabila seorang anak yang dikatakan berbakti kepada orang tuanya selalu berupaya mendoakan orang tuanya meskipun orang tuanya sudah wafat. Di antara bentuk doa seorang anak yang berbakti kepada orang tua sesudah wafatnya adalah ia mengadakan haul semacam ini. Makanya ulun katakan, haul semacam ini berbeda dengan haul-haul yang lain. Kita menghadiri haul orang wali, menghadiri haul orang saleh, menghadiri haul orang alim, bagus. Tapi ada yang lebih bagus lagi daripada haul tersebut, adalah menghadiri haul seorang anak yang mengadakan haul tersebut dalam rangka kebaktian kepada orang tuanya. Ini lebih afdol. Kenapa? Karena perbuatan dan amal semacam ini bisa tertularkan kepada orang lain. Karena kita kada kawa berharap, kita tidak bisa berharap doa dari orang lain kepada orang tua kita. Yang pasti adalah doa seorang anak tersebut kepada orang tuanya. Ini lebih afdol. Dan Nabi menyebutkan dalam riwayat hadis yang masyhur yang sering kita ceritakan, bahwa seorang anak manusia itu apabila telah meninggal, Maka tidak ada yang bermanfaat melainkan tiga. Di antara tiga itu disebutkan oleh Nabi, "Au waladin sholihin yad'u lahu," atau anak yang soleh yang mendoakan bagi orang tuanya. Manakala seorang yang wafat ini bukan orang yang ahli sodakoh atau amal jariah, manakala yang wafat ini bukan orang ahli ilmu, tapi ia memiliki seorang anak yang soleh yang mendoakan bagi orang tuanya, ini merupakan amal yang khusus bagi orang-orang yang sudah meninggal. Disebutkan di cerita di dalam kitab Ar-Ruh karangan Al-Imam Ibnul Qayyim. Di situ ada cerita ketika orang dikubur. Orang dikubur ini kalau bahasa kita tuh menunggu kiriman malaikat membawa talam yang berisi nur. Nunggu. Jadi kena bila malaikat datang, begerumbung. Kayak kita tuh rancak betukar napa atau bebagi sembako gratis. Gerumbung lo. Jadi bila malaikat datang membawa talam yang isinya cahaya, datangan, begerumbung berabut orang. Ada satu orang nang kada berabut, duduk aja inya santai. Kada ada berabut sama sekali. Malaikat datang bawa cahaya, bawa nur ini tadi, inya kada berabut kan. Lalu ditanyakan, "Wahai Fulan bin Fulan, ente ini kenapa kada sama kayak kami yang berabut ini? Kok santai aja duduk, nyantai. Kada ada berabut kayak kami." Jadi jar sidin, "Aku ini setiap hari dapat kiriman khataman Al-Quran dari anakku. Jadi aku tidak perlu berebut seperti kalian." Itu nang berabut tuh nang kada dapat kiriman. Ai bujur. Menunggu kiriman jami'il mu'minin wal mu'minat wal muslimin wal muslimat. Itu kirimannya. Kalau takhsis dari orang tuh, dari anak, khususon abah wa umma al-Fatihah, itu beda dengan jami'il mu'minin wal mu'minat, tuh beda. Jami'il mu'minin wal mu'minat tuh kayak banyu nih nah. Bagi ratalah semajelisan, termasuk panitia. Berapa ikam dapat? Berapa dapat? Hah. Bisa kada dapat saku. Lain sebotol ini dibagi orang ini. Apalagi jami'il mu'minin wal mu'minat seluruh dunia. Sebotol ini. Kayak apa kada berabut orang di dalam kubur? Tapi nang bisi anak, nang bisi ilmu, nang kaya ulama, bermanfaat ilmunya, diajarkan kepada orang dengan ikhlas, yang sugih-sugih kada pemalar lawan harta dan duitnya, dijadikannya hartanya itu wasilah untuk amal jariah, nyamannya dikubur kada berabut. Nang bisi anak soleh, alim kada orangnya, tapi anaknya soleh, alim, nyamannya dikubur kada berabut. Setumat kiriman malam Jumat paket. Kena bila anaknya bemajelisan, tawasul Fatihah, dapat kiriman. Kita kada perlu bedalil banyak-banyak lah, cukup nini aja, yang penting kalau digawi. Dapat kiriman, nyaman. Coba nang kada bisi, nang kaya itu. Amal jariah kadada, alim kada, anak keturunan kadada nang soleh. Sugih bujur di dunia, mobil betuyuk, jabatan harat. Sudah ke kubur napa? Berabut. Berabut. Itu pun mun sampai. Itu pun mun sampai. Apalagi nang lagu ampun kita mahaul-haul rancak di rumah, mun di majelis ni, insya Allah kita besar harapan kita dan besar baik sangka kita kepada Allah, kabul. Namun di luar-luar, nang hadir kada bewudu, baca Yasin kadada nang baca Yasinnya, tuan guru aja nang baca Yasin. Yalah, urang baca Yasinnya berokok di muka sana, baduduk. Kayapa handak sampai? Nang semestinya sampai seini nah. Berubah jadi setitik aja lagi. Hah? Coba. Nah, kembali kita ke pembahasan firman Allah Subhanahu wa Ta'ala tadi. "Wabil walidaini ihsana," jar Allah. Dan kedudukan orang yang mentauhidkan Allah itu sesudahnya adalah kebaktian kepada kedua orang tua. "Imma yablughanna indakal kibara ahaduhuma au kilahuma, fala taqul lahuma uff wala tanharhuma." Manakala engkau mendapati orang tua engkau itu keduanya atau salah satu dari keduanya itu berumur tuha, bahasa kita, sudah paruh baya, sudah tuha, fala taqul lahuma uff, jangan kau ucapkan cih kepadanya. Jangankan mengucapkan cih, membentak pun jangan, apalagi menyambat bungul, apalagi bahasa kita, pian ini ma, pian ini bah, kurang pergaulan. Uff aja, kata uff itu dalam bahasa Arab, uff tuh kalau kita istilahkan di Banjar ini kayak, wow, ini nyak, cuma kada nyaring, nyak. Itu aja jangan, ya Allah Ta'ala. Wala tanharhuma, jangan engkau bentak. Sudah, marti kah? Jangan. Wa qul lahuma qaulan karima. Apabila berbicara kepada mereka, ucapkan dengan ucapan yang mulia, dengan ucapan pun, labbaik, nggih. Itu orang bakti lawan kuitan tuh kayak itu. Kenapa? 9 bulan 9 hari nya mengandung kita. Wahnan ala wahn. Susah payah. Abah kita sama. Kita lihat tadi, datang membawakan makanan dengan duit. Anak tuh tahulah kalau kuitan tuh kada berduit. Kada tahu. Yang penting bila setiap bulan sampai kiriman. Tahu kita bahwa kuitan kita berduit, berutang segala macam, kada tahu kita. Yang penting setiap bulan sampai kiriman. Yang handak dilihatnya itu keberhasilan kita. Kalau kita bakti lawan kuitan, yang kita tunggu tuh kematiannya. Kalau orang tua berbuat baik kepada kita, yang mereka tunggu tuh keberhasilan kita. Jadi sangat wajar Allah memfirmankan dalam Al-Quran dengan ayat yang spesifik, "Wabil walidaini ihsan, imma yablughanna indakal kibara ahaduhuma au kilahuma, fala taqul lahuma uff, wala tanharhuma, wa qul lahuma qaulan karima." Ucapkan kepadanya dengan ucapan yang mulia dan baik. "Wakhfid lahuma janahadz dzulli minar rahmah." Seberapa tinggi pun engkau punya kedudukan, jabatan, dan kekuasaan, wakhfid lahuma janahadz dzul, tundukkan dan rendahkan dirimu di hadapan mereka. "Wa qur rabbirhamhuma kama rabbayani shaghira." Ini ayat inti daripada firman Allah. "Wa qur rabbirhamhuma kama rabbayani shaghira." Ya Allah, ampunkan serta rahmati mereka berdua, sebagaimana mereka membesarkan dan mendidik kami. Kenapa doa ini harus diucapkan? Allah yang mengajarkan kepada kita. Ini menunjukkan ayat ini bahwa Doa kepada orang tua itu mensamai dan mensejajarkan doa yang diriwayatkan dari hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Di dalam makalah ulama, ulama menyebutkan, doa itu yang paling afdol adalah doa yang ma'thur daripada Nabi. Doa yang datang daripada Nabi. Tapi ada doa yang memang diajarkan langsung oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk seorang anak kepada orang tuanya, ialah doa "Wa qur rabbirhamhuma kama rabbayani shaghira" yang biasa kita bacakan, "Rabbighfirli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira." Kenapa Allah mengajarkan doa ini? Karena Allah tahu orang tua kita banyak melalaikan kewajiban karena kita. Orang tua kita banyak meninggalkan sholat karena kita. Itu lihat bebinian-bebinian, ibu-ibu nang biasa hamil itu, sholatnya kada karuan, puasanya kada karuan, sampai inya melahirkan, sampai inya baanak, sampai inya bersih daripada darah nifas, tetap kada karuan, guringnya kada karuan, istirahatnya kada karuan, ibadahnya kada karuan, kadang-kadang hanyar maangkat takbiratul ihram, anak menangis, dibatalkan takbiratul ihram. Artinya mereka ini rela dirinya itu dijerumuskan ke neraka karena sebab meninggalkan kewajiban kepada Allah demi kemaslahatan dan kebaikan anak keturunannya. Pertanyaannya, adakah manusia yang lebih berjasa daripada mereka ini sesudah Nabi sallallahu alaihi wasallam? Adakah manusia yang lebih ikhlas daripada mereka? Jadi kalau kita wahini mengadakan hol orang tua kita dengan banyak manusia yang hadir, itu belum cukup menebus jasa terbaik orang tua kita dalam rangka tarbiyah dan membesarkan kita. Seandainya seluruh ilmu kita, seluruh amal kebajikan kita, seluruh kebaikan kita, kita persembahkan untuk orang tua kita, masih belum cukup menebus kebaikan orang tua kita yang sudah mereka persembahkan kepada kita seumur hidup mereka. Pian tahu cerita Uwais Al-Qarani? Siapa yang tidak tahu cerita Uwais Al-Qarani? Orang yang punya magam, kedudukan luar biasa di hadapan Allah. Hidup di zaman Nabi, namun dia tidak sempat untuk bertemu dengan Nabi, bertatap muka dengan Nabi. Tapi Nabi sallallahu alaihi wasallam menyebutkan kepada seluruh sahabat-sahabatnya, "Apabila kalian bertemu dengan orang yang bernama Uwais Al-Qarani, dengan ciri-ciri demikian, begini, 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 maka minta doalah kepada dia." Bahkan Nabi di dalam riwayat Isra Mi'rajnya melihat berbolak-baliknya bayangan seseorang ke dalam surga. Ketika ditanyakan kepada malaikat Jibril, "Siapa itu orang?" "Itu adalah salah satu daripada umatmu, yaitu Uwais Al-Qarani." Dan Uwais Al-Qarani termasuk orang yang mubasysyirin bil jannah, orang yang dikabarkan oleh Nabi penghuni surga. Apa amalnya Uwais Al-Qarani itu apa? Sampainya kaya itu tuh apa? Bakti lawan kuitannya. Saking baktinya inya, inya rela untuk tidak mendapati baginda Nabi. Padahal Nabi itu ketika itu hidup di zamannya. Mestinya inya datang kepada Nabi, beriman kepada Nabi, bertatap muka kepada Nabi, bersentuhan dengan Nabi. Tapi dikalahkannya yang demikian itu karena inya berbakti kepada ibunya dan tidak ada orang yang saat itu merawat ibunya melainkan Uwais Al-Qarani. Saking baktinya Uwais Al-Qarani dan menjalankan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, yang maknanya dalam riwayat hadis Nabi itu, seseorang anak tidak akan menebus jasa orang tuanya, melainkan ia menggendong dari tempatnya itu tadi, orang tuanya untuk berhaji ke Baitullahil Haram. Maka ketika sampai riwayat hadis itu kepada Uwais Al-Qarani, Uwais Al-Qarani ini latihan maangkat anak sapi sampai sapi itu ganal dalam rangka persiapan mengangkat ibunya, mahambin ibunya untuk supaya kawa bahaji dan beumroh. Kita nini sugih, baduit, sawat kuitan minta umrohakan pang aku. Win, aina birrul walidain? Mana itu kebaktian kepada orang tua? Mestinya kita ni kada perlu lagi kuitan meminta. Ma, pian handak apa? Mumpung ulun ada rezeki, mumpung ulun ada harta, ayo pian handak minta apa? Pian handak umroh, ayo umroh. Pian handak haji, ayo haji. Pian handak ke mana, silahkan. Jangan sampai kuitan minta, "Nak, pabila aku umroh? Ikam sudah beduit lo, ikam sudah bejanji." Ayo. Sedangkan kita ke mana-mana hadir haul, hadir majelis, cium tangan ulama, cium tangan habaib. Wain birrul walidain? Di mana bakti kepada orang tua? Hadza mardud kullu. Ini tertolak semuanya, ayyuhal ikhwah. Dan perlu inti ketahui bahwa syarat amal itu diterima adalah kebaktian kepada orang tua kita ini sempurna. Itu Habib Segaf bin Hasan bin Ahmad Baharu, orang sukses luar biasa, punya, memegang pondok pesantren Darul Lughah wad Da'wah. Apa resepnya? Bakti lawan urang tuha. Bukan karena ilmunya. Ilmu itu, ayyuhal ikhwan, relatif. Ente mau alim, mau setengah alim, biasa-biasa, yang penting barokah dan manfaat, itu baru luar biasa. Alim tapi kada manfaat dan kada barokah, apa bedanya kita lawan iblis? Ente tanya iblis tu asbabun nuzul tentang Al-Quran. Ente tanya iblis itu asbabul wurud tentang hadis-hadis Nabi. Semuanya inya hafal. Semua tempat yang ada di surga itu tidak lepas daripada tempat sujudnya iblis. Harat kah iblis? Kawa kah memasukkan kita ke surga? Inya aja ke neraka. Tidak perlu ilmu harus banyak, tapi barokah dan manfaat. Syuf, lihat orang-orang seperti itu. Segaf bin Hasan Bahar, ulama-ulama yang lain yang luar biasa, tidak ada mereka yang tidak berbakti kepada orang tuanya. Jadi jar Ustaz Segaf, ulun, saya ini setiap hari salaman kepada ibu. Itu Habib Segaf tuh bepander lawan kita. Habib, usahakan setiap hari salaman dengan ibu dan cium kakinya, karena saya seperti itu. Setiap hari cium tangan, cium batis. Kita nih cium aja kadang sekali aja. Itu gin di sini. Di sini kadang-kadang. Weh, waleh. Wainal adab? Mana adab? Siapa nang melajari kita tuh becium di jidat tuh siapa? Nang becium di sini tuh siapa? Nang ngaran mencium tangan tuh hidung mulut, antara hidung mulut. Bolak-balik, cium kanan kiri mukanya, cium jidatnya yang tempat dia sujud, cium lututnya tempat dia sujud, cium kakinya. Itu urang bebakti. Kita ni rancak mendangar ridhallah fi ridhal walidain, wa sukhtullah fi sukhtihima. Tapi kita kada meresapi hadis itu, sayang, ya Allah. Itu sebenarnya kabar gembira dari Allah melewati lisan mulia Rasulullah. Ente handak dapat ridho Allah, olah kuitan ente senang, biar ja ente bemaksiat 1 kali 24 jam kepada Allah, tapi ente meolah kuitan ente ridho, selamat. Sebaliknya, ente sujud tiap hari, hadir majelis tiap hari, befoto lawan ulama, cium tangan bolak-balik lawan ulama, ngaji kitab sampai terabang kaya barseso. Tapi ente kadada bebakti lawan kuitan, Allah murka. Bib, kisah nih, Bib. Kisah nyata. Ulun ada melihat di YouTube. Mau kada ingat ngarannya, orang kita Banjar, Habib ai. Preman. Ngalih banar ditangkap urang ini. Mun jalim tu kada dikisah lagi, sudah jalimnya marampok, mamparkosa, maling, lap, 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 lap. Semua gawian digawinya. Tapi ada satu, kenapa ditakoni, "Pian buntalan kah, maka harat, apa amaliyah pian, apa kajian pian?" Kadada. Buntalan kada, kajian kada. Satu aja. Lawan kuitan janya kada maulah sarik. Dah, dah, itu ja. Tidak pernah membuat kuitannya murka. Tidak pernah membuat orang tuanya marah. Selalu segala sesuatu minta restu dan ridho. Bah, ma, bah, aku handak turun. Aku restui ikam, aku ridhoi ikam, mudahan ikam selamat. Bas, itu aja. Selamat sampai inya betobat. Nah, itu. Kada sawat mati tak sampai inya betobat. Sampai sakit kepala polisi ini, manembak sudah jua. Mun sudah tahan ditembak, kenapa pang lagi? Kono betakon, ada kah lagi barang nang harat pada nitu? Kadada. Sampainya akhirnya betobat, sadar. Mungkin karena barakat doa kuitan ni tadi. Artinya napa? Urang nang menggawi kada baik haja toh, selama inya babakti, selamat. Apalagi nang menggawi nang baik. Kaya kita duduk di majelis, balajar, manuntut ilmu, maambil barokah ulama dan urang wali dan orang soleh. Bakti pulang lawan kuitan. Ya Allah, luar biasa. Ini nang jahat ini haja tuh aman. Peribahasanya jaka iblis tuh babakti lawan kuitan. Bapikir Allah Ta'ala malempar ke neraka. Itu peribahasa haja. Bakti iblis tuh misalnya lawan kuitannya. Bapikir Allah Ta'ala memasukkan ke neraka nih. Makanya bila urang sudah kada bisi kuitan, nah selesai dah kisahnya. Mun masih ada kuitan aja, abah masih ada, uma masih ada, nikmat besar sesudah Islam dan iman adalah hidupnya orang tua. Dah, ikam kada usah minta lawan aku, kada usah minta lawan pulan, doa apa, banyu, bas, itu aja. Cukup. Kuitan ulun, Bib ai, kada sumbahyang, kuitan ulun, Bib ai, katuju mengguncang dadu, itu lain urusan. Mengguncang dadu apa, lain urusan. Itu urusan kuitan ikam lawan Allah. Urusan mama ikam lawan Allah. Urusan abah ikam lawan Allah, lain urusan ikam. Apakah doa kuitan nang kaya itu kada makbul gara-gara inya bermaksiat? Oh, tidak. Makbul. Karena doa kuitan kepada anak, apapun profesi orang tua itu tadi, meskipun orang tua itu tadi kafir, mendoakan kepada anaknya tetap diperkenankan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ada sebuah hadis Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam sebagai penguat daripada apa yang kita sampaikan tadi. Kata Nabi, ini hadis, hadis qudsi. Ialah konteksnya dari Nabi, ilham daripada Allah tanpa perantara malaikat Jibril. Kata Nabi, "Man asbaha liwalidaihi murdiyan, wa amsa li muskhitan, wa ana anhu radin." Siapa orang nang berpagi-pagi membuat orang tuanya tu ridho, senang, gembira, bahagia. Berpagi-pagi. Sedangkan di waktu sorenya membuat aku murka. Maka sepanjang hari itu aku tetap ridho kepadanya. Sebaliknya, man asbaha liwalidaihi muskhitan, wa amsa li radiyan, wa ana anhu sakhit, au kama qala Nabi. Siapa orang nang berpagi-pagi membuat orang tuanya murka, meskipun sepanjang hari dia membuat aku ridho, kata Allah, maka aku tetap murka kepadanya. Ini sudah cukup. Seandainya tidak ada riwayat hadis dan firman Allah Ta'ala kecuali cuman hadis ini, lakafa, cukup. Ini kabar gembira bagi kita orang-orang yang berbakti kepada orang tuanya. Bahwa manakala Anda diberikan nikmat, karunia Allah, orang tuha masih hidup, abah atau ibu masih hidup, dan kita masih ada kesempatan diberi Allah Ta'ala anugerah, bahagiakan mereka sebahagiakan mungkin. Bikin mereka ridho sampai mereka mengucapkan, "Aku ridho dunia akhirat daripada aku mengandung sampai menyusui ikam, sampai kena aku mati, aku ridho lawan ikam." Hanyar sempurna kita. Kita kada perlu nang baali alim baharat-harat mun kada bermanfaat. Wahini alim betuyuk sasat. Kada sabujur. Dikira nang sasat-sasat urang kada alim lah. Alim itu. Bukan nanggung-nanggung, sekolahnya tinggi. Kitabnya pun, kalau bahasa orang tuh babalik sudah membaca, kada lagi nang bahadapan, babalik sudah. Mau kawa ditimbai kitab tuh sebelah sana. Saking haratnya. Tapi wainal barokah? Wainal manfaat? Mana barokah? Mana manfaat? Manfaat dan barokah itu diberi Allah kepada orang-orang yang dipilih, ayo ikhwan. Alim itu belum pilihan. Karena setiap kita berhak jadi alim ketika kita mau belajar. Ente belajar aja bujur-bujur. Hafalkan mutun-mutun matan, Alfiyah, Zubad, ini itu, Jurumiyah, Kawakib, segala macam. Hafalkan, alim. Tapi apa berkah dengan itu? Apa manfaat? Belum tentu. Allah yang memberikan keberkahan itu. Dan itu dipilih oleh Allah. Di antara metode orang menuju keberkahan adalah ridhonya kuitan. Di samping itu ridhonya guru jua. Jangan tabalik. Ung guru behimat kuitan ditelantarkan, salah jua tuh hai. Salah jua. Atau lung kuitan aja guru ditelantarkan, salah jua. Sama kedudukan guru nih. Sama luar biasa. Guru mendidik ilmu agar kita selamat di akhirat. Kuitan membesarkan kita dengan harapan kita besar, kita sukses, selamat jua dunia sampai akhirat. Kadada jua kuitan tuh nang maharapakan selamat di dunia aja, kadada. Tatap inya baharap kita tuh selamat jua di akhirat. Buktinya napa? Liati kuitan nang maling, maulah anaknya itu jadi maling? Dah, takon. Abahnya korupsi, anaknya tuh nah tahu abahnya pada inya tuh korupsi, tangati, jangan nak ai, jangan korupsi. Kada usah nang korupsi, kada usah maling. Ulun berokok, melihat anak berokok, sarek, jangan berokok. Pada ulun ni berokok. Jangan berokok nak lah, kada bulih ikam. Kaina haja bila ikam bagawi. Pada tu alasan aja, kaina haja mun ikam bagawi. Mun kawa tu memang kada berokok sama sekali. Lalu ditakoni anak, pian aja berokok, marah abah ni nang rusak sudah, ikam jangan rusak. Antu rokok tu. Jadi mana ada kuitan tu nang berharap anak tu kada baik. Sebagaimana guru nang mendidik kita berharap kita jadi urang alim nang manfaat, kaitu jua kuitan. Bila sudah kadada kuitan, abah kadada, uma sudah kadada, siapa lagi? Kalau diistilahkan orang tuha tu lah, abah itu kaya pedang kalau kita perang. Uma tu kaya tameng, perisai. Abah meninggal, pedang kadada, tapi masih ada perisai, insya Allah masih selamat lagi. Masih kawa aja menangkis, mana kawa aja masih menunjul. Tapi bila uma sudah kadada, abah kadada, napa habar? Itu sama orang perang turun ke medan tempur tanpa membawa perbekalan. Tawakal aja aku, insya Allah selamat aja. Nah, makanya urang-urang dahulu tu ngaran kuitan kadada lih, abah kadada, uma kadada, iya nang bacari tu. Bacari habib, bacari tuan guru, maangkat kuitan. Nitu barang nang jadi pengganti kuitan saurang, kadang maangkat hubabah siapa, ibu siapa, nang urang solehah diangkat jadi kuitan. Sekira kawa jua tuh nazroh, Allah Ta'ala tuh menazroh lawan seorang tuh gara-gara mereka. Kita nih ayo leh, ulun pribadi khusus, Kita ini tidak layak dinazroh Allah tuh, kada layak kita. Apa amal kita nang pantas Allah tuh memandang kita? Apa Allah Ta'ala itu pantas merahmati kita tuh gara-gara apa? Banyakkah sumbahyang kita? Lah, biasa aja kita. 23 tahun, 50 tahun kita hidup, khusyuk tuh kawa dihitung kita nih. Kada labih pada sejari. Nah, kenapa? Ruas-ruas nini aja paling. Wen, ibadah infak kita, sodakoh kita apa berataan? Hah? Haji kita, umroh kita, tuh gin refreshing aja. Haji umroh daripada ke Bali aja. Baik haji, baumroh. Jadi alasan, atas alasan apa Allah itu menazroh lawan kita? Lamun kada atas alasan kuitan masih hidup, peguruan orang soleh, mungkin karena sebab itu aja Allah tuh menazroh kita. Tawasul kita kayak tadi, ila ruhi Habib anu, karena itu Allah menazroh kita. Jaka kada itu, kada pantas kita ini dinazroh oleh Allah. Apa? Apalagi orang hidup di akhir zaman wahini. Tahu banar lawan duit segala macam. Apa kita nih handak dinazroh Allah? Ngerti kah dinazroh? Dipandang oleh Allah dengan pandangan kasih sayang. Lah, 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 kada ada nang pantasnya kita. Mun kada memandalakan kuitan kita, ma, abah, guru, abuya, habib, doakan ulun lah. Mun jaka kada doa-doa mereka orang-orang nang istimewa di hadapan Allah nih, hanyar Allah tuh mau menazroh kita. Laula haula, kalau bukan karena mereka, kada ada harapan kita ini dapat nazroh. Nah, maka itulah pentingnya orang nang bakti kepada orang tuha tuh minimal itu, agar sekiranya Allah menazroh dan berbelas kasih kepada kita. Kayak apa pun istimewanya kita, jabatan kita, kekuasaan kita, kehebatan kita, kealiman kita, kita ini di mata kuitan sama kayak kekanakan halus. Itu ingatakan. Bajanggut kita nih sudah putih janggut kita nih, kuitan kita masih hidup. Alim kita nih, ulama besar. Tatap di hadapan kuitan kita tuh, kita tuh dipandang oleh kuitan kita tuh adalah kekanakan halus nang masih layak ditagur bila tasalah. Jadi kada perlu nang pian tuh mah ai kada alim, kada tahu di dalil. Pian tuh bah ai kada mangarti. Sebelum kita tahu dalil tuh, kuitan kita tuh sudah melajari kita bepander supaya mengerti dalil. Allah, jar kuitan. Allah, oko. Itu melajari kita supaya mengerti dalil. Giliran sudah ganal, pian mah ai kada ngerti dalil, pian bah ai kada ngerti dalil. Humen, siapa ikam? Ikam nih siapa? Nah, dan orang nang berbakti kepada orang tuhanya itu, itu kada sia-sia. Rasulullah tegaskan lagi, "Birru aba'akum tabirrukum abna'ukum." Berbaktilah kalian terhadap orang tua kalian, pasti anak-anak kalian akan menjadi berbakti kepada kalian. Jadi orang-orang nang anaknya tuh kada bebakti lawan inya, mungkin atau besar kemungkinan inya dahulu kada bebakti lawan orang tuhanya. Maka bila anak tuh sudah mulai kurang ajar lawan kita, kuitan kita masih hidup, lakasi haja dua laki bini minta ampun lawan kuitan. Kalo-kalo ada kedurhakaan kita nang menggores hati orang tuha kita, nang sampai kita baanak belum diampuni sidin, itu nang ngalihnya. Penutup dari ceramah ini cerita tentang Alqamah. Anda silahkan buka di dalam kitab Tanqihul Qaulil Hatsits, Tanqihul Qaulil Hatsits fi Syarhi Lubabil Hadits. Tanqihul Qaul ini karangan syarah daripada Lubabul Hadits, karangan Syekh Muhammad Nawawi bin Umar Al-Jawi Al-Bantani. Ini kitab masyhur. Lubabul Hadits karangan daripada Jalaluddin Abdurrahman bin Abi Bakar As-Sayuti. Di situ ada cerita yang kurang lebihnya seperti ini. Cerita Alqamah. Alqamah ini handak sakratul maut. Jar kita itu sudah di ICU, ruang ICU. Kemungkinan untuk sehat itu tidak ada lagi. Intinya tinggal mati aja lagi. Ini Alqamah. Tapi kada mau mati. Lalu akhirnya diutuslah istrinya Alqamah untuk mendapati Nabi. "Ya Rasulullah, Alqamah dalam keadaan sakratul maut, tapi kada kawa mati." Dipadahakan bakajian kada mungkin ya Allah. Nah. Datanglah Rasulullah beserta sahabat. Ini Rasulullah. Dari cerita ini Rasulullah nang datang. Kada gegampangan ini. Rasulullah, Rasul Rabbil Alamin, Sayyidul Anbiya wal Mursalin. Tidak ada orang paling afdol melebihi Nabi. Ini Nabi nang datang. La ilaha illallah. Bayangkan mulut yang tidak pernah berdusta. Mulut yang mengucapkan kalimatul haq, la ilaha illallah di telinga Alqamah. Sebatik-batik Alqamah kada menjawab. Kalimat la ilaha illallah ampun siapa lagi mun sudah ampun Rasulullah aja tertolak. La ilaha illallah. Kaini ja Alqamah bediam aja. Nah, jar Nabi ini. La ilaha illallah. Kada ada jua menjawab. Selamat, jar Nabi ini sudah. Pacang binasa nih orang. Panggil istrinya. Ini kenapa nih kisahnya? Alqamah nih kenapa kisahnya kayak ini? Kada tahu jua jar bininya. Urangnya bagus saja, sodakoh jalan aja, beribadah jalan aja, sholat berjamaah jalan aja. Pian tahu jihad umpat aja jua inya. Artinya sepengetahuan pian, pian melihat aja inya bagus saja orang. Kanapa jar Nabi ini nih? Nah itu ulun ja bingung jar nang bini. Jadi jar Nabi, urang tuhanya hidup lah. Abahnya meninggal sudah. Umanya pang? Ada. Mana umanya? Di sana. Nah coba, utuslah beberapa orang sahabat, ambili umanya Alqamah. Ambili umanya Alqamah. Takoni ke sana, kenapa Alqamah? Datang ke sana. Tok, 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 tok. Kami utusan Nabi. Oh, Masya Allah. Pian dipanggil Nabi karena Alqamah handak meninggal kada mati-mati. Kirim salam aja aku lawan Nabi jar. Nah, lain dah kisah nih. Ya kalau kanapa artinya? Kada kawa aku, kada kawa datang ke sana. Aja sampaikan ja lawan Nabi, aku kirim salam aja. Datang kepada Nabi, "Ya Rasulullah, umanya Alqamah kada handak." Sekali lagi datangi. Tatap jua. Nang ketiga kali, jar Nabi, "Bila uma Alqamah kada ke sini, kubanam Alqamah nih," jar Nabi, supaya lakas mati. Datanglah akhirnya umanya Alqamah. "Ini kenapa nih, nih?" jar Nabi, "urang nih." Inya bahari, ya Rasulullah, waktu inya hidup, keadaan lapang, inya lebih mengutamakan bininya. Ulun ni dikucilakannya. Bininya bila bulik bejalan dibawakan oleh-oleh. Ulun kada, tu peribahasa kita. Tulak ke pasar membawakan martabak bini, kuitan kada. Padahal kuitan ni melihat. Tersinggung ulun, "Ya Rasulullah, ulun membesarakan inya, ulun mengganalakan inya, ulun menjadiakan inya. Bininya sudah jadi hanyar dapat. Kenapa ulun nang lebih tidak diunggulkan ketimbang bininya? Kecewa ulun, ya Rasulullah. Kada sanggup ulun nang kaya itu. Sangkal ulun." Sangkalnya aja maulah urang sakaratul maut kada kawa mati. Kada gegampangan kuitan nih. Kada kawa ulun memaafakan. Amun pian kada memaafakan, jar Rasulullah, maka itu ulun banam aja sudah Alqamah nih, nyaman lakas mati. Sesangkal-sangkal kuitan, tatap jangan, ya Rasulullah. Biar kaya apa haja inya durhaka lawan ulun, tatap ulun kada tega nang kaya itu. Ayu ha, mara ha. Nggih pun, ulun ampunkan, ulun ridhokan kepada inya dunia akhirat. Seketika itu Alqamah kawa mengucap dua kalimat syahadat. Coba, coba, dari cerita ini, kuitan tu kawa maulah kita suul khotimah. Hah? Kada gegampangan ikam. Kuitan tu kawa maulah kita kada kawa mati. Mun inya kada ridho lawan kita, mun inya kadada memberikan maaf, ampunan lawan kita, kaya apa haja tinggi ilmu, Alqamah tu kurang apa? Aku nang batakun, mun apalagi baik kita ini kada suah badapat Nabi, kada suah basalaman lawan Nabi. Alqamah tu basalaman lawan Nabi, baibadah lawan Nabi, sumbahyang bajamaah lawan Nabi, bajihad lawan Nabi. Kada kawa mati. Apalagi kita nini nang kerucu-kerucu nini, nang kadada napa-napanya nini. Durhaka pulang lawan kuitan lah. Aduh, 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 aduh. Hah? Jadi apa jar Nabi sesudah Alqamah kawa mengucap dua kalimat syahadat? Ujar Nabi napa? Ingatakan jar Nabi, siapa nang melebihkan istrinya ketimbang urang tuhanya, maka urang itu dilaknat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kenapa maka kaitu? Karena istri kita tu kena akan menjadi ibu jua inya. Sama kena kedudukan inya nang kaya ibu kita. Jadi kada usah khawatir bebinian, kanapa nih abahnya nih sayang banar lawan mamanya. Justru istri nang baik, nang solehah nitu nang manganjurakan kepada suaminya untuk bebakti lawan kuitannya. Pian jangan bahual lawan uma pian. Bila pian bahual lawan uma pian, kita ampihan aja, itu istri nang bujur. Nini kada, bila pian maantari martabak ka uma pian, kita ampihan. Ngapa nini bini napa nang kaya ini? Ulun abahnya ai kada handak bila pian kada babakti lawan kuitan. Anak kita tu kena pacangan ulun nang jadi umanya. Otomatis inya tu akan bebakti melebihi daripada kebaktiannya kepada nang lain. Termasuk kena istrinya pun akan dikalahkan karena inya bebakti lawan di ulun. Maka bila pian kada bebakti lawan kuitan pian, kiapa kita handak mandapatakan anak keturunan nang bakti kepada kedua orang tuhanya? Ulun beri kesempatan sekali lagi, bila pian kada bebakti, ampihan kita. Nah, nitu nang bujur. Jangan bila pian kada menukarakan ulun martabak, bila pian kada menukarakan ulun oleh-oleh, mama pian aja nang dulu pian singgahi, hanyar ulun, ampihan kita. Ampihi bedahulu. Jangan lagi nang diberi, ampihi aja. Ini bini nang maulah ka neraka ini. Antu Alqamah tu loh. Ya Allah. Sosok Nabi. Apa sosok Nabi? Nah, membisikkan dua kalimat syahadat, mulut yang tidak pernah berdusta, mulut yang selalu menyebut nama Allah. Beruntungnya sahabat yang pernah mengecup mulut Nabi, yang pernah satu minuman dengan Nabi, gelasnya disentuh oleh bibir Nabi. Luar biasa. Membisikkan dua kalimat syahadat di telinga Alqamah, kada kawa tetap Alqamah mengucap dua kalimat syahadat sampai ibunya datang dan merestui serta meridhoi, hanyar kawa mengucap dua kalimat syahadat. Ayo. Handak mencari napa lagi kita? Kita kada usah baharap-harap dalil, nini gin bulik dah. Bawa nini, cukup. Bawa kita amalakan nini, selamat kita. Imbah pang nang sudah meninggal pang kiapa? Nang sudah meninggal nang sebagaimana dicontohkan Abuya. Hauli. Haul ni sekadar resmi aja, ulun yakin. Mun setiap hari lima waktu tu pasti sudah. Karena amal anak nang soleh itu mengalir kepada orang tua. Duduk kita di sini nah, guring aja kita misalnya duduk di sini. Misal nih, hadir di majelis ini, guring aja mulai awal sampai akhir. Bapahala kita tuh sampai ke kuitan kita. Kadada sabujurnya. Pahalanya tuh sampai ke kuitan kita. Walaupun kada kita khususkan, apalagi nang kaya jar Abuya tadi, sahajaku membaca Yasin, pian sahajaku baduduk sini, seandainya Allah memberi pahala lawan aku nih, pahalanya tuh 100% kuhadiahkan ke kuitanku. Guring aja sekalinya urangnya, bebacaan kada apa kada, sampai ke kuitan. An, mumpung jadi nang sudah meninggal kuitannya maupun nang masih hidup, tidak ada alasan tidak berbakti. Walaupun sudah meninggal masih kawa kita berbakti. Sedekah kita niatakan san kuitan. Ada fakir miskin, ada orang bawakaf, ada orang minta infak. Ya Allah, mudah-mudahan seandainya pian terima ini, sampaiakan pahalanya ke kuitan ulun. Tarawih, hadir di majelis ilmu, besalaman lawan urang alim, besalaman lawan habaib, mengambil tabaruk orang soleh. Ya Allah, seandainya tabaruk ini Engkau terima, ziarah ini Engkau terima, sampaikan pahalanya ke kuitan. Kalau perlu setiap amal kita tuh kasan kuitan kita. Kalau perlu setiap amal kita tuh kasan kuitan kita. Kita kada perlu memetik. Sian kuitan kita dalam kubur nang sudah mendahului kita. Ada lah inya menuntut lawan kita. Bila kita sukses, tukarakan pang aku rumah, tukarakan pang aku mobil lah. Bila inya melihat kita sukses, lalu inya menangis, mengeluarkan air mata kebahagiaan, itu sudah cukup bagi inya rasa lelahnya sekian tahun membesarkan kita dan mensukseskan kita. Bagi seorang anak yang berbakti kepada orang tuanya, jangan pernah melupakan amal soleh kasan orang tuanya. Sekecil apapun, minta lawan Allah, semoga disampaikan amal soleh dan nilai-nilai kesolehan itu kepada orang tua kita yang sudah mendahului kita. Semoga Allah merahmati orang tua kita dan mengampuni orang tua kita. Dunia sampai akhirat diberikan keberkahan oleh Allah karena kebaktian kita kepada orang tua kita. Amin ya rabbal alamin. Hadirin hadirat rahimakumullah, ulun kira cukup aja yang bisa ulun sampaikan pada kesempatan pagi hari ini. Mudah-mudahan bisa diambil intisarinya, diamalkan, dan semoga Allah memberikan kita hidayah, taufik, dan istiqomah sampai akhir hayat kita dalam keadaan husnul khatimah. Hajat kita digabulkan oleh Allah, segala kesusahan kita diangkatkan oleh Allah, yang sakit di antara kita disembuhkan oleh Allah, yang punya keturunan semoga Allah jadikan keturunannya soleh solehah, yang masih punya orang tua semoga Allah panjangkan umur orang tuanya, Allah berikan keberkahan dalam orang tuanya, dan yang sudah meninggal daripada orang tuanya semoga Allah luaskan kuburnya, Allah kucurkan rahmatnya begitu luas kepada mereka, dan Allah senantiasa kirimkan hadiah amal-amal daripada kita yang beramal soleh kepada mereka. Dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala senantiasa memakmurkan majelis ini dan menjadikan kita nang hadir di sini diperkenankan oleh Allah segala doa-doa dan munajatnya. Dan terakhir, semoga Allah memberikan kita hidayah, taufik, dan istiqamah untuk berbakti kepada kedua orang tua kita, baik yang masih hidup maupun yang sesudah wafatnya, sampai akhir hayat kita dalam keadaan husnul khotimah karena kebaktian kita kepada orang tua, dan anak keturunan kita dijadikan anak yang soleh solehah, berbakti kepada kita sebagaimana berbaktinya kita kepada kedua orang tua kita. Amin ya rabbal alamin. Hadirin hadirat rahimakumullah, demikian sekali lagi yang bisa ulun sampaikan. Mohon maaf atas segala kekurangan, terima kasih banyak atas segala perhatian. Hadanallah wa iyyakum ajmain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para habaib alim ulama.